Abamenyi be kaunti ya Kisii nigo baburiwe kurwo gusira kwabo asogokora umucando bw'ekinda uyogendete kwenekirwa ase chiamate chinyinge aya ne chingaki egati yabonchorera kurwa sumu chibosongo besokiana kurwo bokonyi bw'ebintu au ase amate abatano abo babwate umucando bw'ekinda boigo nigo baburire serikali ya kaunti ya Kisii goso agati na gokonya gukora umucando uyo muri Keito Josephat Amisi noroboti urwa senchira yubikiranu. Abamenyi be kaunti ya Kisii niko baborigwe ko bamaiso na kwenekia ngabagendere nechisegi cyokurwanya kwambukira ukechinda aya nigakire magiga yabonchuri bakebo mu cyobosongo bakora wanere Margaret Kerosi kurwo bakonyi ochiase ya mateyemo liko nyara kwabage gwetana na obukatakati bo mu cyobosongo na korigyo bakonyi ase banyaranga nigo abasabati abo amana bana babo batatu banyalita ko bakoriye wanechinda chinsa chia mambia wana chabuna kawaida ntaita kwa swasiri ya sara biana ingo ikagesieli nanyora abantu baichorera netegesieli kiane timmanye tinga inki kialenge lakini akarona tema komanya nanyora nabasubati babere abamoroche tole na bonsaiga amona abana batatu otema kubwati komanya bateba ngago barwete nyatieko omusaada bakuligia abuno abantu bacha kagochanga chibesa bagorere ndagera ntwagore ndagera twaba lakini ekero twachaka gokwanera na twensi abantu mbaru ebikoro to abantu mbaru chianga ntwaru endagera no egale saka waisiko nigo boigo abamenya be kaunti ya Kisii baborigwe anene koenekia ngabanyara ko bakwireri bagalia bene ase binyoro bamenyete elyo kurwania okwambukirwa wechinde cyo kurende tali kuganya serikali nyara ko bekwera ebitambukiro ao lakini we want to tell the people of Kisii nga chinda is very real. Let's come out and support our community to manyenga chinde chichiairire because obono botako bobe ekero kurigere lisensia lyusi kurigere buno mosubati yo lensaiga eketali egento kyo monto yomo. This is not for Doris, this is not for Honorable Simba, this is not for Onyonga, this is for us all asomo usi mo women repo oito donya Toris toto kaki ano mosani ito buno mongena ochipu mocho origere lia bana batorrenze kitora abakonya tali arabye kata konyara nega bana Simba arati amonechi na abande basoime na serikali engima no nduto bwensi asoime usinto chandegete nchekonya ngo abantu mbalire tina lakini ana linero na korra monto lire tinda gusina bana arolire ekeregeta seni Kyandizi TV boyo kenyara ko bage kwana noyo mo wabasibati abo niganyara ko bagakoerera inga okoboro kwa magani gati yabo endagera nara ireire anene barabuko nyara ko bakonganya kurwa asenga yabo nabo kurigia obokonyi anene gochia asemechi gati yabo gatikati bo muchibosongo nonye nabo niganyara ko bakoenekeria igeta seni Kyandizi TV ngambale no bosibole boko nyara ko bakoira na asenga yabo maiga yabara boko nyara ko babakonyora amagani ayo iwa nje na chete nka na wose tukuruwa simenyete wono kajanga agantebi njitwenda na torigiendagira ngaikangaro nkanyonda gete nyomba kende nkeyo arafu agantebi njitwenda gochega tutare torigiendagira ngane yarororo kiregento nkere kine site yenda ore Patrick Taseni Kyandizi TV kurwe kaunti ya Kisii Eliterana Josephat Amisi.